bang pharoi sira troksur ke banner cap LP school than bang toma phan KAC foundation dia hut appointment letter pipon po Yangan Football Academy atumpen ningkan suri hini reng kora troka Farman football jersey ki Mika Singh. Bharat Janata Party lapen Dipu Municipal Board atumpen chelang si intellectual and professional meet kapado. Pini adab birta long pen kado kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang te pini adab birta juitha. Karbiang long pre-exam school along Tan Bang Kaduri Penajok, Osomaratum Gachorlia Kisung Pen, Kapejok Jia Pan Pupen, MLA and Parta KAC CM Dr. Tilaram Longhang, Education EM Richard Tok P. Lapen, Education Asai Kamatum Bor Iponsi, Tan Bang Ang Hoi, Kapapleng Jia Pan, Bang Paroi Sira Troxer Kevaner Kep, Tet Ki Untang Tumapan, Ingwai Ponsi, Pini KAC Pen, Amen Pangdak Ponlo. Bang pharoi sira troxer kebraner kebatuma phan non kivangji KAC ningkan troxi kebra phok ke chok katalonar nisi appointment letter pajir pon popusi education EM Richard Tok bi pen kapachini phirangkia thengno nang pachini do karbi pen kapre khay jasemet dima saw rengma khasi buki la pen prexam khay ingwai si tiwa rongke tiwa phansi ingwai lo khasiya rongke khasiya phansi ingwai lo Nasonsi pre-exam khe phan ingwai pon pedolo. Josemet atokano school along than bang kawe po tengsi advertisement paklang pon pen hadak school phan panong lor pensi ingwai pon si bang pharo sira troxer kevaner kebatuma phan ingwai pon loputa EM Richard Tok pi pen pachini pon. La penon ki wangji July chiklo angbong than bang ang hoi pharo sira thongke brai sialong ke papleng thu ji aphan prabjin pen pangdak popusi EM Richard Tok bi pen phirang ke thengnu nang pachini do media bitum na to apa ningkang sam kardom panjir lo kardom akiro pilo la itumni ham na kahumri 198 LP teachers that ke pasa tuma fan pini merit basis pen result ka declared pen arjulong se na itum nang hungri pot akiro pilo itum kaching hon Dr. Tuliram Longha CM Karbiang Long Autonomous Council ke Japon ke mesen pen job penangan itum tet ke pastang itum afan itum penangan LP long punon UP long punon kapre long sami itum our side appointment people long lo lapen nasona poro husi alang lifan akiro pilo lapen Dr. Himonto Biswa Sharma Chief Minister of Assam alang lifan akiro pilo je itum Karbiang lo afan nang kata me akhir zone kipidun pen 6 schedule that nga hai our side pitulong pen jo pini ke itum 198 LP teachers at often post vacant post along mahai ba nitum pa fill up pen pilong lo la penangan na itum thek ponong lo la pen social media long sami pa thek long lo la tuma fan non pubjin pen non kibangzi council foundation day 23rd June ani Platinum Jubilee lo Karbiang Autonomous Council 75 years lo hala suarni itung aso appointment letter pon po na itung technology hala da penangan indigenous tribe kuna koklo Karbi pen bahira nonoson dimasa khasi kuki rengma bodo hala tum fansame a school along Assamese lapen Karbi area along lapen khasi area along school long bane khasi atuma fansi tum people lo tiwa along a school along dominated dim long ke
Kiva community atong hansi people lo dimasa long sebenarnya hansi people lo lapen laso school ke laso appointment ki pike hard to reach inglong aren ren penang an chingthong block ason do itum thekpon long ji lapen rongmong way block under long pena inglong apart do lai laso school amen pen si asa advertisement da theklong ji na tu halo so ting pen si itum ki people laso school mention do halo so ting pen si 198 apos ke pini ni la sorting pen itu appointment ke prabjin pen pon pola pen declared lo la pen non ki wanji $131 131 same July ang bong itu la kami prabjin pen itu pipon thulong po hala bang tamle hala ta la som thak thak lo already on process lo la se la non 198 ang bong ke long dun dia tumang bong tabe aku la 131 lo aku fill up tu asila bahalo ni tum kiro pilo doktor tilia no so ke pathu ke thek ser pana jok ok prana phan ke thetan ale do anchot kalisi ke pathu hin ke thek ser tu voreng ang hoi an ke chepa long dun atum anta do Karbiang long arlo nong nam ka chithang klong football academy penke young football academy ta isilo lapen bangso academy ningkan suri hini rakre sir ke paningkan mongol phangcho si bangso academy mahang pathek ponlo young gun football academy pen preexam adima long an setame chepate dun dolo lapen ke haidun setame do olo Lason si la anso se jakong kache pherang thu jia phan ningkan suri hini reng kor trok a pharman Yangan Football Academy atum pinivo signify cricket home arni KASA pathu aklamalong pining suri hini reng kor trok a pharman Yangan Football Academy jersey kimi kangpupon Kevangji tournament along kache pate dun jia phan si pini bangso jersey kimi kangpupon pusi Mongol Phangcho founder and manager ahin pen pherang ke thengno pachini pon Bangso Kangpu Panalong Yangan Football Academy founder Mongol Phangcho, Director Bisnu Rongphar, KASA Kongchun Bang Pankaj Teron, KASA Coach Hore Ningti, KASA Senior Member Moniram Bora atum Chetongdun. Ini program bang ala pohelo de jersey non akimia season hai aninkan bang son la si pininga season ta mane jakong kache pharang dun je fansila jersey bang akimi kangpupon lo apo ake hai tum Karbiang long sport association football secretary lapo ke hai rong pisar lapen lapu itum dada senior kasa member atum nang chetong dun ponding arong lo lapen churu pajir lo lapen lo 2026 ningkan la non ke der pik an la hai yo aninkan bang prabu nilitum la February lo te jersey ta inauguration pola khela da chengpit peneng bang khela ta cheng der chet masi la tulo mane jersey inauguration bang da der chet Kasnya jalan lah sebang jersey kang tum isi Yangan football club ko Karbiang long en hadi isi Yangan football club la football pathu phat mane la ili tum ladak district long isi tournament ke thina lo GDSA pe hai la GDSA chepati dunia phan la pen nane ne knockout hai la non 2026 ningkan hai konana ma khela do nili tum chepati dun dut Ini la Yangan FC lang nitum chuneng that difuda one of the top club lo lapen all Karbiang long la tum kasa club kudo dak long ta indeng hini yang andengan lidundut la si peneng bang Yangan dum ban anso se prang mon bo anso se attack dun ko si ning thepon no pini jersey duita color ta launch mon jersey ta maybe pick lo la si Yangan naman akhir Jume pila peneng 2026-27 anso se prang dunia phan Vosik Niphai Cricket Home, Surihini Rankora Trok Arni, Tipu Farmer Growth Center along, Bharat Janata Party, East Karbiang Long District Committee, Lapen, Tipu Municipal Board Atum Chelangsi, Intellectual and Professional Meet Ameke Padopon. Sonsi Suame, Mrinoy Teron Pen, Chari Ponsi, Alangletum Pen, Iprang Kivanki, Klenkidam, Ki Messenger of Harman, Penang Analam The Chipachoy Ponsi, Chetanchimum Pedolo.
Bangso mayalong aluhiaman pen kachitong dun di puele si pen MLA niso tirangpi lapen KAC Fishery EM Maduram Lekthe local MSC Joni Timung lapen municipal board along Klemra pet atung chetong dun si mesen pen me pechon ponlo. Pini Ladakh intellectual and professional middle to BJP penselitum laso program kikik Ladakh along ongdung intellectual to nachitong lo Ladakh as a resource person Dr. Kabin Teron pi lapengke Professor Bina Teron pelang litum nachitong no lapegalang litum jitu nila ningkan krehini Narendra Modi karyakal hut laso ahut ku PP development ma alang litum clearly rata phan than lo aro non bangke kaduk aweta clearly chini lo BJP government and ku PPSI si kaching thurawa sai pendang lo than pon pamelo lasi misen pensi a program ta chun pon lo Oleh bangsa program gila Modi 12 years ke chok program segede kono mame 12 years ke chok a program ke deng pon today kali lo lada ke litum jitu itum government pen ke claim pon BJP government pen 12 years ang bong ke claim pon da pen ke la Viksit Bharat up to 2047 ang bong an litum India ang kang long development ki kuri phan la rat pen rong pen dang lok up to city level anta katu kawi phan ta equally paching thuri phan ke board easy atowar anta chithan pon thank you Vosik ni phai krehini arnikang sampor phai pho pormalom khatkhati paradise hotel along non kewangji pai pai chiklo ni phai isi arni karbiang long bokajan hanjang langso pathu aklamalong si kecheng si tribe of fest bipon popusi radaphan content creating director lapen Dr. Pankaj Gupta phirangke tuma phan pachini pon Bangso press conference ke pha pon along karcho jai mek sitame deng pon pen Dr. Pankaj Gupta Bollywood singer management committee team nongnam ka chithang klong lun sepo binong timong lapen arisang ho tuma phan phulam ga masala pen karbi po ho pen deng pon pen anparta KSA chunbang de soiteron chandan phukon social worker lapen kapre ke theki ding atum chitong dun Tribal Face along Nongnam ka chithang klong Bollywood singer Mika Singh Jubilee Borwa Arjun Lakra lapen Karbiang long pen binong timong atuma phansi cho hangpon lo lapen bangsoy jai mek along ticket ador lake ador ki jumnai suri si premium rupees 1500 VIP ticket 3500 lapen VVIP ticket 5000 offline lapen online setame nampon longji pusi press conference pen pangdak pon Bokajan Hanjang Langso Pen Bisnu Lekthe report Cut News Kecheng si tribal face Langso Paman Komsiapan Bini press conference itu monolog kacetong itu Dr. Profesor Asli ini pensi ke dengan perjalanan ke Bandung itu atau kan Karbi Kiduan Bustami Bangso Bolpur itu Aliojang Cipidun orang lapen ke nili istame bangso ahung jayalo apor kibi kilong na dili opai epiglo ase bangso amai long litong akarjar pan kimi sanan tek example athi pipuna pute bangso tribal face kimi pen non kicheng si ga dili pan mate dili pan si usi boman pen han mo apong kapre ke alu se po litong se po se pi kapre kala halang litong istame bangso tribal face along apor kimi kilong kunci apa chance tipe ku sini lihen pen lockdown lo kala sini li he nang tempat pachini pa inge bangso tribal face lagi itu aki joy pen tadi itu tiket system si bangso tiket ador check kan teman-teman ko la bangke VIP ini tuh suri kita orang baru kompensi itu longkon ko lapen ke litum la bang VIP lo litum suri kompensi itu longkon ko lapen ke la bang general lo la bang litum suri kompensi itu longkon ko lapen dolan lapen labang ke premium lo labang ke 1500 pensi itu longkon ko
Rasi ilihin pen budaya pola mak itu anam ta jingek rasi karbeng long atau kan orang kiban sami itu alir macam film nolan alir long film nolan itu karbiara matum sami ini tu malam son Hollywood singar son lah itu hanjangan so long kibang so itu tinggal orang tik nanti itu karbiara kai dengan papi itu kai lah rasi itu nihin pen sami cuning rilo उनसे भी लपेला मारजान से पारजान तम सुबह की कितवान समय बांसो alam hebat mana itu tim san sistem di pajak tang sih ini kita lo lapen ke bangso tribal face lo itu jasit asan lo itu kilang tali itu kasih patehin sistem itu bangso konten lo sistem itu form yang si fill up lo itu warsai ke bit itu jadi bangso form ni Facebook lo sistem ini pon lo lapen ini nang itu memang Facebook lo kan page sistem ini Instagram lo sistem ini bisa sang bilang pakai ini pon lo minang minang nili nang itu mana form mana piye ko nang itu bangso form fill up itu mo lapen nang itu bangso form fill up pen kiceng si anong nang itu lab certified itu lapen nang itu lapisan lab si kahai jauh kita kali nang itu trophy lapen kapre kan sistem nang itu warsai lo coaching Allah macam tribal boleh so tribal fest mana itu fest or tribal or off tribal mana for tribal and off tribal for a place so off tribal jadinya kami kurse all over the country and in the later part all over the world about our tribal or culture to some influencers I will say content के बजाय हम लोग influencers बोलते हैं so I would suggest influencers का एक तरह से contest है जो कि नागालैंड में भी है और असम के भी जो जितना भी हमारा एरिया है वो सारे एरिया को कवर करता है and we are focusing that how these people can contribute to the event right? And when I say contribute it is more important that how we are celebrating this event now when we say celebration it is more about music now how you bring the music of Mika Singh to this place is something which every influencer can have his own thing for example if somebody is very good with doing comedy gags he might create something relatable which is very has that sort of presence of what Mika Singh is all about or maybe the other artists is all about right? So it depends someone who can sing also someone who can give a rendition in his own singing in a own folklore style right? There are a lot of things you can see in terms of the influencers making a song in their own language जैसे वो अपनी भाषा में गाते हैं मतलब अगर है तो उसी रेडिशन वो हिंदी के बजाय वो अपनी भाषा में गाते हैं तो वो एक अपने में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होगी देखने के लिए जी टॉक अबाउट a competition it's an open competition right for a lot of influencers anybody can participate in this but whoever gives the best when I say best which means जिसके कंटेंट में सबसे ज़्यादा रीच या व्यू आएगा वो विनर होगा और ऐसे ही हमारा सिलेक्शन प्रोसेस है अब विनर अब इसको आप वायरल कंटेंट बोल लीजिए या बेस्ट ऑफ द कंटेंट बोल लीजिए वो आपकी है Kedamtang vosik ni phai krehini arni Dokmoka Sport Association satumpen chepatir pi ponsi ingdeng kre pli kalitang abarim Assam Minister Dorsing terang aphan kachiki moment pen Football League surihini reng kora troke pathu ke pangcheng pon Bangso ke pathu ke pangcheng amailong aluhi sarpo aman peng pen kachitong dun Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso kachitong dun along manpeng aluhia manpeng pen Samelangso Education Board Chairman Samuel Ronghang PM Sri Rasinja LP School Headmaster Devaramte rang atumpen danglok penang an manpeng kedo abang phuabang phiatum chetong dun Donor family pen abarim Minister Karlitang Dorsing terang amun pi akling Rita ing tipi lapen asupi aki bisi Doli terang piatum chetong dun ke pathu pangcheng pon pia prang Karlitang abarim Minister Dorsing terang aphan chikimo ponsi ka chikimo melur kai ponlo lapen alang likai alamo chethan pon Dokmoka Sport Association satum Karlitang abarim Assam Minister amen pen ingdeng krepli an mesen pen Football League ke pachun pon aputhak donor family hin pen kachuro pajir pon lapen kewang jilang aningkan an setame chirap chitu dunbomji puta chechak pon Sonsi Dokmoka Sport Association samaipu Vikram terang kong chunbang Komal Rongphar anparta Dokmoka Sport Association salong klembang phubang phiatum setame donor family atuma phan choro pon Pini bangso Football League ke pathu pon atirang atum lake
Minisrang FC lapen ikoi kro FC atum ang bongsi pathu pon lo ke pathu pon boma porahut Minisrang FC atum ke thek muchola jok 2.0 goal pen che pahai pon lo. Den arong pen Rajiv Bay report Cut News. Patua Klamalong and Mini Stadium Long Dongmokak Sport Institution Hoipen organized kon 2026 aningkan aparman apan ini keceng siang deng league ceng pon lo lapen pe labangso league kibi pon ke Kalitang Dorsing Terang ex-minister of Assam Amen pen CV pon lo lapen pe pini labangso kicengsi opening match long nang chitong dun alohi tum mangke donors hoi pen alang li kahai pi Santi Rita intipi pen cenglo lapen pe Karbing Anglong Autonomous Council sa Raju Tiso chairman alang litame ini labangso opening match along alang li tanang chetong nun lo lapen te alang li han alohi sarko hisap pen sipini labangso keceng si ang deng long nang chetong chupapon no nilitum lapen te kaduk awe nilitum advisor pen cenglok dongmukak sport institution advisor lapen te lembang kubang kitum tame ini labangso ke patulong nang chetong don pen alira cham nang pidun pen nilitum hoi pen alang litum han suri kardon pajir lapen te kurbang ki pajir lo lapen te dak te bok terai SGB pen cenglok sorgari gangbura lapen te gangbura lapen te dak Rasingja Club President pen cenglok lapen te kaprek khela kelang korte injir tum tini nang chetong nun pen labangso ang teng asaing deng nang pajun nun ni palang itum hanta chorolo lapen te iceng adun thu bangke nili choro kangtung nang itum press media pini labangso anapor kaduru pen tame nang chetong nun tek konang itum hantame kerang ke ditum hantame nili ken choro party lo lapen te tim Great Rock Sido latum si peneng labangso lik bang cepati ponpo lapen te non nilitum ke hotpon ni thongket angbong ken si labangso alik bangke pacun pon si nilitum hin pen dong muka sports sona hin pen nilitum patik pon lo lapen te patupon bangke labangke Mini Serang Club dok muka lapen te ikoi pro club muka hin pen si patupon lo lapen te pini kecepai pon bangke la Mini Serang Club 20 pen si alang litum cepai pon lo alang litum han choro re un e athema alang litum ko an ni ke cepat dupen nilitum han apor nang chipidun pen la pen te sponsor nang pipot alang litum han tame nilitum dong muka exposition ne hin alang litum han suri kardom pajir lo ning klar sapen alang litum han tame pajir lo la pen te lan su se kewang ji lang sitame alang litum tamen yang cerap dun ponam cetudun popusi ning thepon no tang tepini ada babirda bangke kangtoniklo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru